Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie, la seconde émission consacrée au recueil Commencement de Seamus Dagtekin, publié aux éditions Le Castor Astral. Et donc, je vais vous lire un certain nombre d'extraits des 3 dernières parties. Donc, un extrait d'Un peu d'âne dans mes gènes. Ne sais pourquoi, préfère qu'on me gratte plutôt qu'on ne me caresse. N'y aura-t-il pas un peu d'âne dans mes gènes, un peu d'écorce dans ma peau? Comme avant, on parlera doucement de ce qu'on flaire, vu qu'on ne le pourrait décemment de ce qu'on sent, si près des racines qui résistent aux mâchoires. Ce frelon ne dira pourquoi suis si peu dans la vie de chacun. Tu n'as plus de voix, je n'ai plus d'avion, tu n'as plus de pieds, je n'ai plus de gravillon, tu n'as plus d'œufs, je n'ai plus de vermillon. Pourtant les portes de ma chambre sont ouvertes, je pose mes gros yeux sur tout et tout le monde, et jamais un merci ne sortira des bouches. Préfère les descentes, pas envie d'haleter dans les montées. Préfère les cailloux, pas envie de m'étouffer avec leur ciment. Préfère brouter l'herbe que de me rouler sur le gazon. Veux des nerfs en ordre. Boules qui éclatent leurs moules en tout ordre. Voix qui n'éteignent le fond sonore. Pas de nuages qui se prennent pour mirages en décomposition. Veux ta maison et les roues qui l'emportent, que les vents m'accompagnent dans la descente, que les oiseaux sortent des nuages à la même cadence, avant que tu ne chausses une autre tyrannie qui dispersera notre voix dans le même sens que la tienne. Veux-tu te faire grappe et devenir mélasse sous les crânes? Nous continuerons de brouiller les cartes, nous croire le départ d'une nouvelle matrice, pour attester de nos bévues sur la terre comme au ciel. Comment tu naîtras demain? De quoi feras-tu précéder ta naissance? Chacun est le fruit de ses oublis, me dis-tu. Pour escalader, quel vertige! Mes lumières sont teintées d'ombre, mes ongles ne portent pas de nom, qui pourrait les sortir de leur insignifiance et grimper dans les cages où l'on distille les langues, alors que nous moisissons sous les briques des mers, posées sur nos carcasses pour nourrir les vivants. Tiens-tu sur une jambe pour montrer que rien ne se perd à l'intérieur de l'être, te survivra dans les marécages et ne te reproduira sous aucune précipitation. Mais que fera-t-on du plein qui se tarit à mesure que nous glissons vers le vide? Des extraits de l'aile mandragore. Faut savoir ouvrir une fenêtre sur le vide, en sortir pour voir les mondes qui s'y dissimulent, se tenir à sa fenêtre pour voir l'autre dans son monde, une aile entre deux barres, une autre sans perspective, sur l'étendue des cimes, des rimes et des berges, pour tailler le verbe de son âge. Et voir l'autre à sa fenêtre, sauter les pieds joints dans l'œil de l'autre, se serrer dans son ciel, devant la foule qui défile. Un défi que je te lancerai sans époque, le mot aimer, à la jonction des frontières, gardé dans une arrière-cour aussi radicale que ridicule, au milieu du mot désarroi, rires en bulles, rimes à l'affût, dérive au milieu du champ, trou noir, où on ne pourra plonger en revenir, et revenir avec pitance et ramure. Oui, ça va à vie, vis-à-vis, si, sens, ça va à vie. Bulle de vie, bulbe de chair, rossignol dans sa vie, vivisection de la masse, dans le vice, le sens des malices, calice avide, vice à vie, dans le bisexe de la vie de masse, vis-à-vis de la vie avec ses vices. Dans ma journée lestée de prunelles et de calvitie, mes cendres plus froides que jamais, corps s'enroule de mousses et de lichen, tête charnue regarde des flocons tombés sur mes cendres. Dans cette belle lumière, le déroulement de mes pensées dans les corps et les braises, qui débordent une image emportée par un vent et le secret renouvelé d'une vie. Alors qu'on continue de tourner dans notre chair qui se mange si peu. Le cœur est un chemin infini. Dimanche, jour qui creuse la vie, dérobe le temps.
Nous passons par les chemins qui nous égarent et nous ramènent à la fragilité de la parole. Rien ne bouge quand tu ne regardes pas. Ton absence ne provoque pas de mouvement. Houle se retirera du jour en silence. L'oubli s'élargira si tu ne tournes pas ta phrase dans la mémoire, les suivants, couche après couche. Pour bien compter les nombres désensevelis par les fouilles que tu auras à reprendre. Ce qui sera perte, à toute vitesse, ce qui sera colline à peine gravie, où tu sauras t'ensevelir avec les mots ramassés sur le retour. Que garderai-je de ton souffle quand l'eau se retirera, quand le lac ne sera plus qu'une palpitation dans la mémoire du vent? Que gagnerai-je à regarder de haut ce que je traverse pour pouvoir aller jusqu'au bout de la déchéance? Tu places une porte devant moi, tu opposes l'absence à ma présence. Je charge cervelle et lourdeur, et disparais dans l'attente de ce que je ne verrai pas, telle une lame, sans passer par une couleur, et me recompose à partir de ce que tu laisses. Personne dans le chagrin ne se mêle à toi comme personne. Je t'attends, et puis je serai perdu en toi. Ces feuilles tourneront dans l'autre temps. On ne sait, pour me fêler la pierre, dans quelle quête. Le mot, au-dessus de qui? La langue, en dessous de quoi? Dans l'œil qui se fera poussière en attendant que tu paraisses. Passé le lys, tu tomberas jusqu'à la rivière avec un œil en plein milieu, qui te guettera comme un vent ouvert sur une chair chaude. Tant de ciel, plus tard, parfaitement dans l'attente. Et pour terminer, des extraits d'Aussi léger qu'un appel. Nous étions depuis longtemps le 11. Il y avait eu pelleteuses et terrains, amis et frères. Il y avait eu descendants des uns, ascendants des autres. Les chiens aboyaient au loin, les feuilles tombaient tout près de nous. Les pommes étaient en haut de la colline, les figues tout en bas. La source se tenait au milieu des deux. D'un pied, elle voulait monter, de l'autre, elle voulait descendre. Pelleteuse avait déblayé la terre et creusé les fondations à partir des traits marqués au sol. La maison allait s'élever aussi léger qu'un appel. Il y aurait chambre, cuisine et salon à l'étage. D'autres chambres sous les combles. Il y aurait surface construite sur terrain succédant à une journée froide de juillet. La chair blanchie de la tente, vide sous les combles. Comment arriver à la langue de l'enfance en passant par l'enfance de la langue? Par la langue des enfances autres, sur deux fronts bien distincts. D'un côté, creuser les plaies, de l'autre, enlever les déchirures. Il y aura le vide rempli de la maison et le vide des absences. La mort sera là, dans l'âme de la sœur, discrète dans sa rage. Et un dernier texte. Sentons le son qui deviendra chant, sillons la planche qui portera le rêve, cueillons la minute qui deviendra le temps, encourageons la main qui portera la vie hors de sa ligne, lançons le mot qui dira la vie aussi haut que le souffle, aussi loin que le vent. Vivons, sortons, aimons, nommons, restons aussi bêtes que braises, veillons aussi bien l'arbre que les ramures, changeons, émergeons, invitons, puisons, cultivons, ajustons, compatissons, excréons, exténuons. Soyons, soyons, soyons. Débordons,
l'être et le monde. Magnifique finale de Seamus Taktekin dans son recueil d'une très grande richesse, Commencement, publié aux éditions Castor Astral, et je vous le recommande. Voilà, je vous remercie pour votre attention, votre fidélité, votre écoute, et vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Brève de Poésie. Merci.